amaganya no kwetombwito hati nibyo bishagatire byanga bya kacheera ebirumu nka busota ndebana lya kishana obwe bagumize embwa zibaburize imihanda egenda. Embwa ni nyingi zenze kunyitira uko mu rusozi zasika nazisanga ntere korebe mbore nali ngente yange sulide kuzaala naye nga sitegedde ngenda kuzaala ninebaka nava mu rugo sawa nga 5 nebaka naye oluvannyuma ente yaluma nezaala embwa nezijja nezirya ennyana. Embwa zituriye ekitaama zirya empunu zirya enkoko ati twanishaho obuyambi ate tezikomye kwolwo zirya endiga zirya embuzi era zibadde zigenda kuluma n'omulunda wange alunda nti hariho ebindi byanga nka lyantonde ruroro ebiri ahansharo na kacheera ebirumu nka bihorobo kakibanda hamwe na kabayada kandi aba nabo twashangana batonzi abarikuruga hirwariro lya kasambya kandi batoreka n'ebironda ebikomokera aha mino g'embwa ezo. Bansiro mubazi kwantire bizi ebijuma bajya mu mbere afite wiki bamuze edozi y'emiringo y'emirundi eshatu. Naninza kwenda matena y'icyansi n'uko kunyumatira banagumerire kuzare banira kavera uzanyura ko kunyurukanzi cyansi kacenaga tukasigaye. Bamumbebembezi bagamba hanshongezi kuba embwa ezo tezikyaliza abataka wabula embwa zeewaggula. Nsaba abaveeti bongeremu ddala amaanyi okulaba ng'embwa ezo bazitta. Kati embwa ng'ogirunze nga tetaayaaya teyinza kuttibwa butwa bwaffe kubanga ffe tutega mu trading center. Ensonga lwaki situbabuulira nti ekigendererwa kyaffe kiyinza obutatuukirira. Bw'obagamba nti banaye tugenda kutega embwa zonna kwolwo bakola ki bazikweka kati kigenda kujjawo kiri nti bazite enkya ne zirya endiga z'abantu. obwa hatihi burushonda y'ekyaro n'obuganaho embwa ninga kapa konka abatungi baazo tibarikureebeka hazo obwe nezirya amatungo g'abandi. Gashakwa Sandeke William.